Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, maqnar-euq gar-aq, maqghaqler nya laer aer-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq tanqma yawqnan navluf tiqnan lof-aer tiq yamq lof-aer, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tanqjoer lar-awr dawqcawq puq-eu lafkhoer, Miqyaer dawqkawq tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu guiqlanq huiqma. Iqnan khawf, aryamq keuvlar mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Noeqtmq-eu jeq byovle ngae, nuima-anr yawlar-awr, nuikhanr byanlar ngae, laqkhaq caerdaef-euq maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov-anr maqnar khaq-eu tsawrhaq yaqdeuq-aq, shaqyanq sarpi gar dur mae. Aerkhawf, dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq sarbaf gar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf gar dur mae. Aqyawf-euq zir lafkhoer guiqlanq keuvle taef-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, guiqlanq jaq ngae maqjir, ghaqkhav jaq ngae maqloq laer daq-eu dawqdaq jav-eu mae. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq oeqpaq oeqma deuq-anr jeqbir bifnaeq yaf nya mae. Aerkhawf, iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-euq pyurshuir myawqganq-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq laf-anr taef-aer anrler jir taef-a laer aer-eu mae. Khaqyeu deuq nae mr-euq gar-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-eu mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr deuq-anr-aq, aqyawf gaq-eu mae. Teumirnae, dawqdaq heudeuq yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq zir-anr jmqgeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif-anr anr-eu lof-aer maeqnaeq ma. Maqnar-euq gar-aq, maqghaqler nya-a. Shaqyanq maqtanq puq haw-euq tsawrhaq, shaqyanq jeq arnavni khaer-eu laer maqsiq nya-a. Shaqyanq tanqpuq haw-euq tsawrhaq, shaqyanq jeq-anr siqnya-awr yandzeur nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr ymqluf-eu laqngeuq caeqma micaer tiqkanr aqjox-aer ghae-awr nae, micaer laer dovlar-awr nae ymqluf te. Khaqgeuq miqdzaq nae maqpuiv diqpuq nae maqdiq maqkhov-euq gar laqngeuq caeqma micaer aqyawf yawf dovlar-eu tiqkanr-iq maqjav-a. Micaer yawtav tiqkanr dovlarni, miqdzaq nae armyav pov yapuiv-awr, diqpuq nae armyav pov dae-awr nae, micaer pyeufdov lar nya-eu ta. Teugar durni, aqdui tsawrhaqzaq khawf tiqkawv mae. Shaqyanq maqdaq haw-euq tsawrhaq, gardanr coeq-eu tsawrhaq maqpyeuf dovlar nya-a. Lormav yawhuiq 5, yawnyir 1 khawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, jan-eu baqdanae nymq-mr aqdui Miqyaer-anr tsaqler canler ghaq-euq mirnae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler-eu gharduq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr arnavni yadaq arnavni yashaq-awr, aqdui gharduq shirdan naeqlaf-eu nga. Micaer yawmuiq-eu tiqkanr dovlarni, miqdzaq nae puivner puivner-aer diqpuq nae dae-eu lof-aer, Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq yawmuiq-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf-euq ghawrmawr yawshaq yawyanq-awr lawrdan saerdan naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur ghaqler jir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui yawmuiq-eu micaer tiqkanr lof-aer pyeufdov lar-awr, Miqyaer naeq-aer tsaqler joerler nya lar-euq ma. Aqdui Kali-anr jan-eu mirnae, nymq-mr aqdui daefluf jawrluf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq lafkhoer, aqyawf aqdui-anr sheuqanr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr yawshaef khanqsaer biflaf gar aqdui noeqtmq-awr, nuima huiqkhar ya-eu ma. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu jeq jav-eu mirnae khawf, aqdui nuima huiqkhar ya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, khoer baqdanae aqdui daq coer or coer lar taef-a laer siqnya ma. Aqdui daq coer or coer-eu baqdanae lawqhaw jeq-anr ghaqler-eu tsawrhaq deuq laer Miqyaer aqdui-anr sawr naeqlaf taef-a. Aqyawf khoerlof-aer sawr naeqlaf-eu baqdanae noeqtmq-eu jeq javlar taef-a. Khoerlof-aer noeqtmq-eu jeq javlar-euq baqdanae nuima cawvkhar maqpar ya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu lafsawq pyeuf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq nuima lafkhoer saevanr naeqlaf-eu baqdanae mae. Aqdui lafjeuq sarkhar maqya-aer saqluf ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq aryamq-anr khaqyae-eu tsawrhaq deuq pyeufluf-eu aqdui-euq gharduq Kali shirdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, smr tiq kanq miqdzaq nae puivner-awr diqpuq nae maqdae-euq gar-aq, muiq-eu micaer tiq kanr maqpyeuf dovlar nya-a. Maqpyeuf dovlar nya-eu lof-aer, maqnar-euq gar-aq, maqghaqler nya-a. Heu tsanr-euq lafkhoer garkawv yawhuiq oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, ghaqler-eu tsawrhaq deuq mae. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaqler-eu tsawrhaq deuq khawf yanar yagawr-awr, shaqyanq yadaq mae. Heujeq-eu lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq yanar yagawr yashaq yayanq khawf, shaqyanq-anr maqngeur, arpyar-anr khawtsov taq-euq mae. Heujeq-eu lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq yanar yagawr yashaq yayanq-eu khawf, shaqyanq-anr yadaq luf ngae, ghaq yurduq povmawr taq-euq mae. Heu lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq garkawv yawhuiq oeq jeq lafkhoer anr-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu deuq yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Yawbae jeq, maqnar-euq gar-aq maqghaqler nya-a. Teumirnae, ghaqler-eu tsawrhaq aqjeq baqdanae ghaqler nya ta. Tiqjeq-aq, Yeqsur baqdanae ghaqler nya-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-anr bi ghaqler laf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 57-anr hawsher, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr ghaqler-eu jeq biflaf-euq Miqyaer-aq, guiqlanq huiqluf-ur. Nyiq jeq tiqjeq ghaqler jir-euq mae. Aqsurghaq baqdanae ghaqler jir nya-eu ta. Aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqdui ghaqler jir-euq ma. Smr jeq tiqjeq, ghaqler-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-euq lafsawq ya-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq-anr-aq, saflar-anr bidaef lar-euq arbawr-euq arsiq yadzaq ni, ngar aqyawfmaf-anr aqkawq-aq bif ma. Arbawr khoer-aq, Miqyaer-euq baqlaqdirsuv lafkhoer daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, baqlaqdirsuv laer aer-eu-aq, saflar ghaqnav naqduq-anr aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11, nyiq deuv tiqdeuv paraer-eu, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-aq, ghaqler-eu tsawrhaq-anr tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17, smq deuv tiqdeuv, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq-anr-aq, yaftaq-euq maqnav kaqmur khawr-eu khaqlo lopyur tiqsiq ngar bif ma. Khaqlo lopyur khoersiq-anr tsawrmyanr yawshuif boftaq-euq mae. Khaqlo khoersiq-anr ya-euq ghaq maqngeur nar, tsawrmyanr khoermyanr-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5, ghaqler-eu tsawrhaq khoerlof-aer ghae-eu maeqtsoeq yawpyur yadm taef-a. Saflar daef-eu jarlar lafkhoer ngar aqyawfmaf-euq tsawrmyanr-anr maqsiq byov-or. Ngaq Da-euq maeqshi maqaer, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi maqaer, teughaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer ngar aerdov ma. Ghaqler-eu tsawrhaq ngaq-euq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer khawryeur pyeuflarni ngar jawr ma. Aqyawfmaf aqmyanluf khoergar jawr taef-a. Aqyawfmaf-euq khoertav ngaq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr, ngaq-euq Miqyaer meuq-eu tsawrmyanr hawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr yawshuif ngar boftaq-euq ma. Miqyaer-euq meuq khoermeuq-aq, ngaq-euq Miqyaer jawr-eu mq-anr nae yaqkale luf-eu Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif mae. Ngar ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, ngaq Da-euq nuirmanq manqma-anr ngaq Da naeq-aer nuirluf-eu lof-aer, ghaqler-eu tsawrhaq-anr khawf, ngaq-euq nuirmanq manqma-anr ngaq naeq-aer binuir ma. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, yawbae-euq kawv ghaqler-eu tsawrhaq deuq-euq garkawv mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq khawf yanar yagawr-awr, shaqyanq jeq khawf yadaq mae. Heukawv-euq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu smr jeq anr mae. Tiqjeq-aq, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yani, ngar nawmaf-anr dawq heudeuq aernaeq-eu ma. Nawmaf mirtsaq heu khoertav shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae, shaq-eu yanq-eu jeq yadaq ngae, shaqyanq-anr maqngeur, arpyar daqtaq-eu gar-anr hawtsov taq-awq. Yeqsur-euq nuima sarlaevni ghae-eu jeq yani shaqyanq-anr maqhaw ni, nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq shaqyanq khar keuvle-eu naq-iq iqbax baqdanae taef maqngeur-a. Aqdui-euq daef-eu zir arpyar daqtaq-eu gar-anr aqdui anrler nya nga laq laer keuvle nya mae. Smr jeq tiqjeq, shuir-anr miqdzaq lafkhoer lawqhaw-eu lof-aer, nuijan yif ngar laq, nuima yif ngar laq laer shaq-eu yanq-eu deuq keuvle nya mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer aer-eu mae. Shuir dawqmawf-eu tsawrhaq, muiq maqmuiq-eu miqdzaq nae ya lawqhaw-eu mae. Teumirnae, nuijan-anr shaqyanq nae ya lawqhaw mae. Shaqyanq nae lawqhaw ngae, cawv-ir-euq tsawrhaq arpyar daqtaq-eu gar maqanr keuvler nya-a. Yeqsur aer-eu, Aqyawf-euq nuima sarlaevni ghae-eu jeq ya taef-a. Shaq-eu yanq-eu jeq yadaq khawf, nuima yif-awq. Arpyar daqduq-anr hawtsov taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu jeq shuir navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq yanar khawf, shaqyanq-anr maqngeur, arpyar-anr hawtsov taq-euq mae. Heu-euq lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, nawqnae noeqtsov taq-eu jeq nawq-anr bi ghaqler-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer hawsher, jan-eu jeq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-euq tiqjawq tiqbyan ni jawrluf mae. Khoermirnae, garma-anr kharjav coeq-eu yawqjeq navluf-anr aqdui teuvlaev-awr, aqdui-anr deurgeuvni lanrtaq-euq iqbax-anr baelaev-awr, aqdui maeqshi lavsav taq-euq garma-anr nuima zifdan ni taq-awr caevghae kar-eu. Caevghae luf ngae, aqdui myavnuiv Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Arpyar daqtaq-euq yawcuiv-anr khawtsov taq-awr caev ur lef-awq. Nyiq jeq tiqjeq, lawqhaw-eu jeq nawmaf khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer-eu jeq laer shawr-awq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, lawqhaw-eu jeq ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae, yawmuiq jeq keuvle-euq lof-aer laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daq coer or coer-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nawmaf tiqjeq-iq aerkhar maqya ni byan-eu lof-aer tsawrhaq pyeuflar nyani, aqmyanluf maqcaevler ni daq dzeur or dzeur nya-eu yawduq bibaw-awq. Arpyar daqtaq-euq yawcuiv-anr khawtsov taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq, ghaqler-eu tsawrhaq yanar yagawr-awr, shaqyanq-anr yadaq luf ngae, ghaq yurduq povmawr taq-euq mae. Aqdui ghaq baq ngae, Miqyaer aqdui-euq ghaq pyeuf mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 9 hawr-eu 10-anr hawsher, Pawrluv aer-eu, Shaqyanq heu yurdzae naeqlaf laer ngar Sanqpaq Yeqsur-anr smq pov keuvni shar-euq ma. Aerkhawf, aqyawf aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a. Ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr aqmyanluf joesmr laf ni, ngar ghaq baq-eu deuq-euq garkawv nuima huiqhuiq-aer laqkhaq caertavni aer-eu ma. Khoermirnae, Kali-euq gharduq yadaq-eu jeq-anr ngar laqkhaq caertavni daq-eu ma. Ngar yadaq luf-eu deuq-aq, ghaq baq-eu yaeqbawq saerlu-aer aerlar-eu, shaq-eu yanq-eu, khaeqlar khavlar-eu hawr-eu, yawr shuqshaq-eu heudeuq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghaq baq luf ngae, ngar ghaq khavluf ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima yiqduq hawr-eu nuima taqduq taqngaer. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13-anr hawsher, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28 hawr-eu 38 lafkhoer aer-eu, aqdui ghaqler jir-euq ma. Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr kur-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr durler ni, aqyawf siqnya-eu tsawrhaq-anr aqyawf tserdov-euq mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq khoertav Yeqsur aqyuif yuifshaq ghaq bigeuf-eu laer janr-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae kurtaq-euq tsawrhaq deuq yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Yawtsaq yawdawr bipyeuf lar-eu deuq-anr yawshaef bif-eu mae. Teumirnae, aqdui Kali-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawrluf nar, aqgeu jeq nae aqdui-anr larghawq nya ta. Shaq-eu yanq-eu jeq-a laq, khaeq-eu khav-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, miqzaq micaer heudeuq nae larghawq nya ta lor. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, ngamaf nawq-eu gharduq tiqnan nan gar saef-eu gar yadaq luf-eu ma. Saef ma laer aercaev taq-euq yawr lof-aer, aqcawq ngamaf-anr sawv taq-eu mae laer boftaq-eu mae. Aerkhawf, aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae, khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqdui ghaqler jir-euq ma. Yeqsur-anr khawtsov taq-awr caevghae kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr kakhof jeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.